Ok. Da'yietv diuh ih hnoi mbuo ganh tov Ziouv aqv. Naaiv se maaih diuh jauv yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv. Mbuo hiuv nor, mbuo nyei jiu-baang nor thúc đẩy mbuo hnamv Ziouv orqc, mbuo nitv Ziouv Tin-Hungh orqc, laaix se yietc nor, yietc diuh jauv hlo haic, mbuo thúc đẩy mbuo lomh nzoih caux Ziouv mingh, bun mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, bun mbuo jiu-baang hnamv Ziouv. Mbuo nyei hnyouv nor cực kỳ là quan trọng orqc, a'maenh mienh muoz-doic. Nên mbuo nyei henv nor cực kỳ quan trọng, mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh nor, rõ ràng Tin-Hungh nor se yietc dauh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Nor mbuo maaih haaix nyungc mv benx mv gaengh horpc. Se gorngv mbuo mv goiv yienc nor, maaih norm ziangh hoc ziouc ảnh hưởng taux mbuo nyei jiu-baang caux Ziouv Tin-Hungh orqc. Ndaangc wuov tuần thứ ba nor, yie duqv gorngv taux yietc norm hoc-dauh, hộ quản zuiz orqc. Ih hnoi nor, yie gorngv yietc norm hoc-dauh bun meih mbuo. Trước tiên yie naaic mbuo mienh muoz-doic, yiem mbuo seix zaangc mbuo gan Ziouv nor, mbuo maaih haaix dauh buangh, mbuo maaih haaix dauh buangh zuqc ninh mbuo bắt bớ mbuo fai zoux hoic mbuo fai nyei maiv? Se gorngv maaih mienh muoz-doic mbuo mv gaengh buangh nor, se buangh orqc. Se gorngv mbuo buangh zuqc haaix dauh ninh mbuo chống đối mbuo fai thậm chí ninh mbuo phản bội mbuo nor, maaih deix mienh zoux bun mbuo hnyouv mun nor, maaih nyei fai? Ok, hnangv naaic, meih ziouc nguy hiểm caux mienv orqc. Ih hnoi yie oix gorngv taux yietc norm khía cạnh hnangv naaiv. Nyei đề tài naaiv yie dựa bieqc Ziouv Yesu nyei waac gorngv, mbuo oix zuqc hnamv wuov deix dongh ninh mbuo nouz mbuo, caux mbuo daux gaux bun dongh wuov deix ninh mbuo zoux doqc mbuo orqc. Ging-Sou gorngv hnangv naaic orqc, mbuo oix zuqc tov Ziouv bun dongh wuov deix ninh mbuo mangc mv diev mbuo. Mbuo nyei hnyouv nor mbuo haiz kouv nyei fai? Tất nhiên là cực kỳ kouv orqc. Ok, norm ziouc mbuo lomh nzoih mangc yietc joux Ging-Sou gorngv taux diuh jauv orqc. Da'yietv mbuo mangc yiem Matv^taai Sou da'hmz zaang 43 wuov yiemc taux 45 wuov yiemc orqc. Ziouv Yesu nyei waac gorngv hnangv naaiv: Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi mienh njaaux naaiv deix waac, oix zuqc hnamv mienh nyei gorx-youz, nzorng nyei mienh win-wangv. Mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux doqc meih mbuo wuov deix. Oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo ziouc benx meih mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei dorn aqv. Maiv gunv kuv mienh fai waaic mienh, Tin-Hungh yaac bun mba'hnoi ziux fih hnangv nyei. Naaiv Ziouv Yesu nyei waac gorngv orqc. Ziouv gorngv bun mbuo dauh dauh zeiz nyei mienh muoz-doic. Liuz, ziouc mbuo aengx buatc yiem Baulo ninh fiev thư bun yiem Lomaa Sou, ziouc dựa bieqc Ziouv Yesu, dựa bieqc yiem Cựu Ước gorngv orqc. Ninh gorngv ninh fiev bun Lomaa Sou 12 zaang, yie doqc 14 wuov yiemc orqc. Liuz 17 wuov yiemc mingh taux 21 wuov yiemc orqc. Oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh. Za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maiv zeiz. Mbuo mangc yiem 17 wuov yiemc. Maiv dungx zoux orqv win orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn yiem, ziouc oix zuqc wuov nyungc aqv. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx njaaux win, oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, jauv win se yiem yie. Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, se gorngv meih mbuo nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Maiv dungx bun orqv hingh meih. Daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. Naaiv se joux Ziouv Yesu njaaux mbuo oc. Naaiv yie oix gorngv hnangv naaiv. Thứ nhất, mbuo ziangh nor đa phần mbuo mienh nor, văn minh fai mbuo có hiểu tạm chấp nhận duqv oc, là se mbuo hnamv laanh hnamv laanh oc. Mbuo mv longx caux wuov deix dongh liuz mbuo mv longx bun mbuo. Thông thường mbuo haaix laaic zeiz nyei mienh muoz-doic, là se yiem ga'nyiec oc, yiem ga'nyiec nyei mienh chấp nhận duqv, thậm chí yiem Cựu Ước Tin-Hungh nyei lingc yaac njaaux hnangv naaic. Weic zuqc nor ziangh naaic ninh gauh longx, naaiv haaix nor, gauh waaic dongh wuov deix ninh mbuo longx caux mbuo zeiz nyei mienh muoz-doic. Maaih deix mienh hnangv naaic nyei fai? Maaih deix mienh mv zoqc mienh hnangv naaic oc, zoux mv benx dongh wuov deix ninh mbuo hnamv mbuo. Maaih deix mienh zoux, maaih deix mienh vô ơn bun mbuo oc, thậm chí là mbuo vô ơn bun dongh wuov deix ninh mbuo longx caux mbuo. Zoux liuz mbuo zoux mv longx caux wuov deix dongh ninh mbuo zoux longx bun mbuo. Aengx maaih haaix dauh zoux longx, Haaix dauh zoux mv benx bun mbuo naaiv nor, mbuo ziouc zoux mv benx bun ninh orqc. Laaix se ih nor nếp sống orqc, mbuo ganh heuc mv văn minh orqc. Nhưng yiem Ziouv Yesu ninh njaaux hnangv naaiv, mbuo oix zuqc ziangh gauh hlang jiex yiem dongh yiem ga'nyiec nyei mienh naaic. Mbuo oix zuqc hnamv wuov deix mienh ninh mbuo mangc mv diuh mbuo orqc. Baulo gorngv mbuo oix zuqc tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo wuov deix. Mbuo tov Ziouv longx bun wuov deix dongh ninh mbuo mv hnamv mbuo, mbuo nyei win-wangv orqc. Có thể mbuo nyei ziangh aqv, Ziouv heuc mbuo, mbuo oix zuqc hoqc mbuo nyei Tin-Hungh orqc, bun mbuo naaiv nor, mbuo nyei ziangh hlang jiex orqc. Chắc chắn yie hnamv aqv, Ziouv hnamv mbuo hnangv naaic. Chắc chắn nor, mbuo có thể zoux duqv. Ziouv maaih cách bun mbuo zoux diuh jauv. Rõ ràng Ziouv njaaux mbuo, gorngv mbuox mbuo, mv zeiz bun mbuo, mbuo buatc zoux hnangv naaic. Ziouv oix mbuo ziangh hnangv naaic. Đặc biệt yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv. Đặc biệt là wuov deix mienh dongh zoux Tin-Hungh nyei gong aqv, chắc chắn meih ziouc buangh wuov deix win-wangv ninh mbuo hỏi meih orqc. Mienh muoz-doic gorngv taux hỏi mbuo naaic maaih camv kiểu orqc. Maaih deix mienh dongh mbuo zoux Ziouv nyei gong naaic ninh mbuo mv đồng ý bun mbuo zoux orqc. Fai mv zeiz gorngv hỏi mbuo naaic liên quan taux chính quyền orqc. Mbuo có thể maaih deix mienh bắt bớ zuqc biauv nyuoz naaic, yiem ga'hlen nyei mienh naaic, dongh wuov deix mienh lunx sienx Ziouv yiem ga'nyiec naaic, thậm chí ninh mbuo zuqc zoux hỏi weic Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, thậm chí là gapv jienv zoux gong wuov deix mienh, zeiz nyei mienh muoz-doic. Meih zoux Tin-Hungh nyei gong nor, thậm chí meih zuqc buangh wuov deix mienh, wuov deix mienh nouz meih, thù meih, wuov deix win-wangv orqc. Wuov deix mienh gorngv mv benx bun meih, hỏi meih, có thể gorngv doqc meih, hỏi meih, fai ninh mbuo zoux haaix nyungc hỏi meih, laaix se win-wangv orqc. Mv nor định nghĩa naaiv gorngv taux bất cứ haaix dauh. Thậm chí fin-saeng yaac maaih deix baeqc dauh fin-saeng yaac zoux hnangv naaic. Thậm chí camv dauh tín hữu laaix se zoux win-wangv. Thậm chí maaih deix mbuo biauv nyei mienh, thậm chí ga'nyiec nyei mienh, aamen mienh muoz-doic. Kungx hnangv naaic weic mv deix jauv aqv, zoux Ziouv nyei gong aqv, buangh zuqc aqv, yie hiuv gorngv mv zeiz maaih camv mienh buangh zuqc mv deix jauv, haaix nzauh kouv weic mv deix jauv. Zeiz nyei mienh muoz-doic, maaih deix mienh mv oix zoux Ziouv nyei gong. Yie hiuv camv dauh mienh guangc Ziouv nyei gong, mv gan zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, Ziouv heuc ninh mbuo zoux weic mv deix jauv. Aengx maaih deix ka'lengc nor, ninh mbuo vẫn tiếp tục zoux Ziouv nyei gong, nhưng ninh mbuo nyei hnyouv laaix zuqc hnyouv mun, ninh mbuo hnyouv nouz, thậm chí ninh mbuo haiz hnyouv nzauh. Nên ninh mbuo seix zaangc naaic ninh mbuo zuqc nzauh kouv, orqc, nzauh liuz ninh mbuo zoux mv duqv Tin-Hungh nyei gong. Mienh muoz-doic mangc buatc maaih deix mienh zoux Ziouv nyei gong laaix hmien mv njang maiv doix ga'nyanc zuqc haaix nyungc nor, chắc chắn là mv maaih kết quả duqv orqc. Ninh mbuo nyei seix zaangc zoux Ziouv nyei gong mv maaih njien-youh. Ziouv oix mbuo zoux Ziouv nyei gong njien-youh nyei zoux, zeiz nyei mienh muoz-doic. Hnangv naaic, zoux naaiv haaix nor mbuo oix duqv hingh jiex deix win-wangv nyei jauv, laaix se thường hnoi-hnoi cuotv yiem mbuo seix zaangc. Zoux naaiv haaix nor mbuo mv nouz, mbuo hnamv win-wangv, mbuo hnamv dongh ninh mbuo zoux doqc wuov deix mienh, mbuo tov Ziouv bun wuov deix dongh ninh mbuo zoux doqc mbuo, fai mbuo zoux longx dongh wuov deix ninh mbuo zoux mv benx bun mbuo. Yie se gorngv hnangv naaiv, Ging-Sou njaaux mbuo yietc norm nguyên tắc. Se gorngv mbuo hiuv deix jauv nor, Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc borng mbuo. Tất nhiên mbuo mv hoàn hảo duqv orqc. Mbuo mv dunh yunh, mbuo ngamv lorz dunh yunh nyei jauv mingh, mv baac Ziouv ziouc borng mbuo yiem haaix norm dorngx. Mienh muoz-doic oix muangx nyei fai? Ok. Yie muangx haiz maaih dauh gorx-youz gorngv hnangv naaiv. Yietc dauh mienh zoux Ziouv nyei gong yiem bung Singapore, ninh gorngv hnangv naaiv. Ninh gorngv, ninh khuyên mục sư nyei auv aqv. Maaih deix ngamv bieqc chức vụ mục sư naaic, ninh mbuo khuyên fin-saeng nyei auv naaic, yiem gu'nyuoz jiu-baang aqv, oix zuqc maaih m'zing doix, doix m'zing maengh, maaih m'normh doix mv maaih, maaih za'baengx doix mv maaih za'baengx nor, maaih camv nyungc yiem jiu-baang nor, doix buatc, doix mv baac zoux doix mv buatc nor, muangx doix muangx mv haiz nor, rồi mv gorngv taux. Nhưng yie se gorngv, mv nor waac naaiv kuinx có thể borng ninh mbuo diqv gaaih dorn. Tất nhiên hiuv zoux mv diuh jauv naaiv ziouc duqv camv nyungc nan đề orqc. Rõ ràng mv nor kuinx naaiv ninh yaac mv hoàn hảo, ninh mv dunh yunh, weic zuqc mv nor kuinx naaiv njaaux mbuo biaux, mv zeiz njaaux mbuo hingh jiex lengc nyungc jauv. Rõ ràng Ziouv oix bun mbuo biaux, zeiz nyei mienh muoz-doic. Ziouv oix mbuo hingh jiex dongh waaic nyei jauv. Yie hiuv camv mienh biaux koi deix jauv, nhưng Ziouv oix mbuo hingh jiex lengc deix jauv, mv zeiz zoux bun mbuo biaux orqc. Laaix se yietc diuh jauv, Baulo gorngv naaiv, mbuo naaiv nor, Mbuo oix zuqc longc yiem Lômaa Sou, mv dungx bun win-wangv orqv nyei sic hingh mbuo oc. Oix zuqc longc longx nyei jauv hingh orqv nyei sic. Gorngv nyei naaiv nor, Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo nor, mv zeiz bun orqv nyei sic hingh mbuo, liuz zoux bun mbuo nyei hnyouv biaux fai mbuo zoux bun mbuo nouz fai hnyouv mun oc. Ziouv nyei waac mv njaaux mbuo, bun mbuo chấp nhận deix jauv. Nhưng Ziouv nyei waac gorngv njaaux mbuo, bun mbuo hingh jiex orqv nyei sic, longc haaix nyungc? Longc zoux longx nyei jauv oc. Hnangv naaic Ging-Sou zien njaaux mbuo nor, mbuo nyei seix zaangc nor, mbuo nyei seix zaangc chủ động oc. Ei jiex se gorngv mbuo zoux nếp sống tấn công mv zeiz ei mbuo baamh mienh nyei eix, longc longx nyei jauv hingh jiex orqv nyei sic. Cingx hnangv naaic, Ziouv oix gorngv caux mbuo haaix nyungc? Đối với haaix dauh nouz mbuo, mbuo zoux naaiv nor? Haaix dauh nouz mbuo, mbuo zoux naaiv nor? Mbuo zuqc hnamv. Mbuo zuqc hnamv. Mbuo longc mbuo nyei hnamv naaic hingh jiex dongh nouz nyei jauv oc. Geu haaix dauh ninh mbuo mangc diuh mbuo, ninh mbuo zoux orqv nyei sic hoic mbuo naaiv nor, mbuo longc qaqv tov Ziouv. Longc longx oc, mbuo mv zeiz nzuoqc saanc ninh mbuo. Se gorngv mbuo gorngv daaih tov Ziouv nor, thực sự là mbuo nyei hnyouv cực kỳ phải longx. Đấy, mbuo longc mbuo nyei, mbuo tov Ziouv nyei jauv hingh jiex laaix deix jauv. Liuz haaix dauh ninh mbuo hemx mbuo naaiv nor, mbuo ziouc tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie jangx maaih diuh jauv maaih nzunc, yie yaac gorngv duqv gorngv mv diuh jauv yiem camv norm dorngx nyei. Yie jangx yietc norm gouv yiem yie ngam ziangh, mv zeiz norm biauv ndaangc wuov, yie maaih norm biauv yiem norm chung cư, yie yiem wuov nor, liuz yie mbuo yiem wuov norm biauv biei tầng oc, yiem yietc khu đoàn. Liuz yiem wuov maengx bung, doix-hinc wuov bung nor, maaih nzunc yie mbuo nzuonx mingh công tác nzuonx, yie mbuo faaux tầng 4, yie buonc maengx bung laaix doix douz zieqc nor. Liuz yie heuc, doix yie heuc faaux gorngv douz zieqc biauv. Liuz da'nqaang yie hiuv yietc norm vật lý. Liuz da'nqaang yie ziouc hiuv gorngv m'dauh auv laaix ninh buov zeiv oc. Yie gaav laaic douz zieqc biauv. Tự nhiên da'nyeic hnoi nor, yie mbuo nyei biauv maaih đoàn khách yiem Úc daaih taux, yiem taux muonz zanc liuz ninh mbuo daaih taux, liuz ninh mbuo gux nzaeng jienv jaax mingh, liuz ninh mbuo bieqc yie mbuo nyei biauv liuz, wuov norm ziouc laaix yiem ga'nyiec jauv naaic, yie mbuo nyei biauv laaix, ninh mbuo ngam douz xi măng, douz bê tông. Liuz deix mienh ngam bieqc laaix ninh mbuo gux nzaeng jienv jaax mingh. Liuz diqv gaax dorn nor buatc công an daaih taux. Liuz công an naaic gaax, yie mbuo haiz gorngv meih mbuo maaih mienh laaix daaih taux biauv, bun yie mbuo hiuv gaax deix mienh haaix dauh. Tất nhiên là nyungc, wuov norm ziangh hoc nor, deix mienh gorngv laaix, ninh mbuo hnangv naaic, lúc là bình thường, lúc kiểu bình thường oc, ei luoqc naaic. Liuz guie 11 giờ, liuz da'nyeic hnoi ndaang, liuz trước 11 giờ cingx daaih zoux diuh jauv oc. Cingx dauh đội trưởng laaix daaih taux gorngv, dauh công an daaih taux gorngv, ninh gorngv, thực sự là ninh mbuo mbaaux yie mbuo sic daaih taux hnangv yie mbuo mv oix mingh oc. Wuov norm ziangh hoc yie nyei hnyouv, yie bắt đầu, yie bắt đầu nouz, yie mv hiuv duqv haaix dauh mbaaux oc. Yie hiuv gorngv mv hiuv duqv, yie muoz-doic yiem norm trường hợp fai naaiv haaix nor, có thể là meih mbuo nor ka'lengc yiem wuov norm ziouc wuov da'nyeic ndorm nor, yie mangc gaax, yiem ga'hlen laaix maaih haaix dauh, mangc gaax maaih haaix dauh mbaaux maiv. Wuov ndorm nziouv nor, ga'hlen mienh laaix, maaih deix mienh, maaih deix thợ douz bê tông laaix yiem zoux la'hopv oc, kiểu nzaeng jaax yiem nor dorngx, nzaeng jaax mborqv jaax liuz, maaih deix mienh daaih taux phân xử. Maaih dauh auv đối diện nyei biauv laaix ninh gorngv maaih nyungc cứ gọi công an. Liuz ga'doix a'hmeu wuov gaax, liuz gorngv, ov, chắc chắn dauh auv nyei. Yie muoz-doic wuov norm ziouc zien nor nyei hnyouv nor yie haiz nouz oc. Yie định hemx ninh, yie định hemx dauh auv, yie có thể zoux duqv diuh jauv. Nhưng tự nhiên haaix nor, nyei hnyouv laaix maaih nyungc gorngv mbuox yie, nuqv zoux hnangv naaic. Nyei hnyouv maaih nyungc gorngv mbuox yie gorngv, wuov norm ziouc yie ziouc meih deix mienh laaix, liemh dauh auv yiem nyei biauv-hlen laaix daaih hopv cà phê oc. Yie ganh faa oc. Liuz yie meih ninh mbuo daaih taux. Mienh muoz-doic, liuz hopv liuz ly cà phê yie gorngv, từ laaix mingh aqv, wuov dauh auv mv bắt đầu, mv bao giờ kiện cáo yie mbuo oc. Nên se gorngv wuov norm hnoi yie nouz nor, wuov hnoi, hoặc là yie báo thù longc haaix diuh cách nor, yie hemx fai, yie hemx ninh fai yie zoux haaix nyungc, yie se gorngv, ninh ziouc cuotv camv nyungc nouz nyei jauv. Ninh ziouc cuotv camv nyungc mv benx nyei jauv. Chắc chắn yie sienx gorngv chắc chắn da'auv laaix aengx gauh mangc mv diev yie mbuo orqc. Ninh ziouc kungx mbaaux công an daaih zoux hoic yie mbuo gauh camv orqc. Nor yie zoux yietc diuh jauv ei Ziouv heuc yie zoux, longc longx nyei jauv hingh waaic orqv nyei sic. Nên là diuh jauv, aa, mienh muoz-doic, yie hiuv maaih deix mienh aqv, maaih deix mienh gorngv mbuo gangh luv gangh mv benx, weic zuqc ninh mbuo gorngv mbuo mv benx nor, mbuo gangh gorngv ninh mbuo mv benx. Ninh mbuo hemx mbuo, mbuo ziouc hemx ninh mbuo, ninh mbuo nouz mbuo, mbuo ziouc nouz ninh mbuo. Ninh mbuo mangc mv diev mbuo, mbuo ziouc mangc mv diev ninh mbuo. Yie se gorngv orqv nyei sic ziouc zoux benx orqv nyei sic hnangv. Maaih deix mienh gorngv hnangv naaiv. Đếc Văn Sơ laaix ziouc maaih i dauh, yie mv gaengh duqv nyanc mv baac yie buatc ninh mbuo nyanc laaix maaih doix orqc. Nên se gorngv ninh mbuo nouz mbuo, mbuo nouz ninh mbuo nor, ziouc mv benx yietc norm cặp đôi hoàn hảo orqc. Nhạc tiếp tục bật vào orqc. Ziouc hnangv a'jang wuov norm gouv mbuo gorngv maaih dauh haaix dauh mienh zong mbaengx mbuo, meih zong yie, yie ziouc zorqv mbaengx zong meih. Se gorngv yie zorqv mbaengx bun meih lorz meih ziouc maaih mbaengx zong yie. Se gorngv meih zong liuz deix mbaengx nor, meih hnangv maaih mbaengx zong yie? Mv maaih mbaengx aqv. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh zoux mv longx caux mbuo, mbuo zoux mv longx bun ninh nor, mbuo aengx bun mbaengx ninh mbuo orqc, bun ninh maaih hnangv. Thông thường ei mbuo baamh mienh aqv, se gorngv mbuo, meih mborqv yie mbatv, chắc chắn hnangv nor. Chắc chắn là yie se mborqv meih orqc. Zeiz nyei mienh muoz-doic, thủ thế orqc. Thay vì yie mv mborqv meih, yie aengx zoux longx bun dauh gorx aqv. Mv dauh gorx mv hiuv zoux naaiv haaix orqc. Weic zuqc ninh zoux hnangv naaic, yie có thể tước duqv dauh nyei khí giới, zeiz nyei mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic Ziouv gorngv laaix nor, mbuo longc longx nyei jauv zoux hingh orqv nyei sic se hnangv naaic. Se gorngv giả sử mv dauh gorx mborqv baav yie, yie mv mborqv mv baac nyei hnyouv nouz, yie nouz jienv ninh, hoặc yie mborqv ninh, hoặc là mborqv jaax hlo orqc. Mborqv jaax mv gaengh hiuv haaix dauh hingh haaix dauh orqc. Nên hnangv naaic, mbuo longc longx nyei jauv hingh orqv nyei sic. Yie yaac longc mv norm khí giới naaiv, mv zeiz haaix zanc yie yaac longc duqv. Mv zeiz haaix zanc yie longc. Nhưng maaih norm ziangh hoc yie longc, yie buatc mv norm khí giới naaiv cực kỳ là longx orqc. Đối với wuov deix mienh liemh yiem chính quyền, liemh nhân sự yiem jiu-baang, liemh sienx Ziouv nyei mienh yiem gu'nyuoz jiu-baang yiem ga'nyiec nyei. Hnangv naaic yie sienx mv norm khí giới Ging-Sou njaaux mbuo nor, naaiv nor yietc norm khí giới rất quyền năng orqc. Nên se gorngv mbuo áp dụng nor mbuo ziouc hingh jiex mienh muoz-doic. Aamen. Yie hnamv gorngv mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv maaih haaix dauh, meih mbuo oix zuqc áp dụng caux mbuo nyei die maa, mbuo nyei ong-buoc maa-buoc orqc. Có lẽ mbuo mienh muoz-doic oix zuqc áp dụng mv deix khí giới naaiv caux mbuo zoux gong nyei mienh orqc, áp dụng yiem mbuo nyei jiu-baang mienh orqc. Mbuo gorngv mbuox ga'hlen mienh mbuo oix zuqc áp dụng orqc, mbuo zuqc zoux ei ganh naaiv orqc. Yie oix gorngv yietc norm hoc-dauh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei tấm gương orqc, bun mbuo yietc zungv maanc mienh sienx Ziouv nyei mienh. Yie hnamv nor, mv maaih haaix dauh buangh gauh camv jiex mbuo nyei Ziouv Yesu orqc. Nhưng weic haaix diuc Ziouv nouz wuov deix mienh? Weic zuqc ninh mbuo daaih se weic wuov deix mienh. Ninh zoux zorc longx bun njuov ninh mbuo nyanc. Cingx deix mienh naaic ninh mbuo mangc mv diev Ziouv Yesu orqc. Ninh mbuo nouz, tự nhiên ninh mbuo nouz Ziouv Yesu. Deix mienh là heuc faaux ding Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zeiz nyei. Yiem laaic maaih deix mienh gan Ziouv duqv zorc longx, duqv nyanc Ziouv Tin-Hungh nyei njuov. Weic zuqc Ziouv naaiv haaix nouz ninh mbuo? Ziouv aengx tov bun, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, tov Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Weic haaix diuc ninh mv jauv siou wuov deix mienh mangc mv diev ninh, wuov deix mienh ding ninh wuov? Liuz da'nqaang mbuo jiex, mbuo buatc yiem Công vụ các sứ đồ laaix heuc camv dauh deix mienh laaix zeiz nyei. Weic haaix diuc ninh zoux duqv diuh jauv? Yie oix gorngv diuh jauv. Da'yietv nor, naaiv se gorngv mbuo hiuv nor, ninh ziouc goiv yienc mbuo, mbuo nyei seix zaangc orqc. Da'yietv, Ziouv hiuv ninh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax aqv. Ninh zuqc daaih aqv, laaix se Tin-Hungh nyei eix orqc. Zeiz nyei mienh muoz-doic, zoux zaangc Ziouv gorngv naaiv nyungc, se gorngv Tin-Hungh mv nzueic Ziouv Tin-Hungh zeix yietc dauh mienh zoux ba'gi yungh zuqc daaih daic nor, naaiv se Tin-Hungh nyei eix. Chính Ziouv Yesu yaac đồng ý với kiểu diuh jauv njoux mbuo baamh mienh maanc mienh. Nên Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc? Mv maaih haaix dauh cướp duqv nyei maengc. Laaix se yie ganh laengz oc. Ziouv Yesu ninh ganh laengz caux ninh nyei Die jiex laaic maaih camv mienh duqv njoux. Ih hnoi mbuo duqv njoux naaiv hnangv naaic. Zien nor mv zeiz wuov deix mienh daaih duqv Ziouv Yesu. Chính Ziouv ninh ganh, ninh dâng ninh nyei seix zaangc bun oc. Cho nên là wuov norm ziouc Ziouv Yesu yiem Bilaatv nyei nza'hmien nor, mbuo hiuv Bilaatv naaic ninh rất là hnangv nor. Weic haaix diuc meih mv gorngv nyungc? Meih mv hiuv yie maaih quyền daic meih, yie maaih quyền guangc bun meih nyei zuiz fai? Mienh muoz-doic hiuv nor gouv nyei fai? Nzengc nyei Ziouv gorngv, meih hnamv meih hlang haic. Se gorngv yiem wuov ngaaic mv ban bun meih nor quyền nor, meih mv maaih ndie aax quyền yiem yie oc. Nên meih phán xử yie, meih dingc yie nyei zuiz nor, yiem ga'ngaaic heuc meih dingc bun yie. Liuz jiex liuz nor mbuo hiuv rõ ràng. Bôn Sơ nyei Bilaatv oc, Bilaatv nyei auv naaic ninh mbei buatc oc. Meih oix zuqc bungx, maiv se nor meih zuqc buangh tai họa. Haaix dauh quan chức là youz muangx auv oc. Đặc biệt là auv mbei buatc hnangv naaic nor muangx auv ngaih oc. Mbuo hiuv Bôn Sơ Bilaatv lorz camv diuh cách njoux Ziouv Yesu, njoux duqv nyei fai? Mv njoux duqv oc. Rõ ràng ndaangc wuov ninh gorngv ninh có thể guangc duqv, ninh có thể dingc zuiz, mv baac rõ ràng ninh mv guangc duqv, weic zuqc ninh zuqc dingc weic laaix se Tin-Hungh nyei eix. Nên mv maaih haaix dauh, mv zeiz Bôn Sơ Bilaatv ding Ziouv Yesu oc. Aamen, mienh muoz-doic. Liuz yaac mv zeiz deix thầy tể lệ fai deix hại Tin-Hungh, hại Ziouv Yesu duqv oc. Rõ ràng thậm chí liuz mbuo hiuv oc. Maaih dauh mienh ong aengx gorngv tiên tri, Ging-Sou gorngv hnangv naaic, phải maaih dauh daic njoux mbuo maanc mienh. Rõ ràng là mv zeiz deix mienh maaih mưu mô fai zoux bun Ziouv Yesu zuqc ding oc, fai mv zeiz deix mienh đông heuc liuz zuqc mienv zoux ding duqv Ziouv. Laaix se diuh jauv laaix yiem Tin-Hungh nyei eix. Chính hnangv naaic Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu cingx daaih hnamv deix mienh. Ziouv tov Die guangc deix mienh muoz nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv ninh mbuo zoux nyei sic. Weic rõ ràng ninh hiuv aqv, chắc chắn Saadaan naaic ziouc lorz jauv daix ninh. Saadaan naaic ninh ziouc lorz yietc norm công cụ zoux diuh jauv. Nên se gorngv mv zeiz Do Thái nyei mienh nor, camv nor dân tộc ziouc maaih deix camv mienh zoux hnangv naaic. Mienh muoz-doic, se gorngv mv maaih deix thầy tể lệ naaic, yaac maaih wuov deix thầy tể lệ ka'lengc zoux Saadaan nyei công cụ. Tất nhiên deix mienh laaix liuz ziouc maaih deix lỗi lầm nhất định bun Saadaan longc duqv ninh mbuo, quie ninh mbuo zoux hnangv naaic. Ninh mbuo chắc chắn hnangv nor, bởi Tin-Hungh nyei cing-nzengc ziouc zuqc dingc oc. Nên Ziouv ziouc tov Tin-Hungh guangc nqoi ninh mbuo zuiz hnangv naaic. Nhờ, có thể gorngv naaiv, Ziouv Yesu nyei hnamv, hnamv win-wangv orqv nyei mienh, nhờ ninh tov Ziouv dongh wuov deix zoux doqc ninh, mv baac ninh hingh jiex ninh mbuo waaic wuov deix mienh, orqv nyei mienh. Nên mbuo hiuv liuz, sau khi Ziouv Yesu nangh daaih nor, maaih camv mienh yiem daic Ye^lu^saa^lem naaic sienx Ziouv caux nyei mienh muoz-doic. Yie nghĩ gorngv deix mienh laaix, mv zeiz, thậm chí maaih deix mienh ding Ziouv Yesu oc. Ziouv Yesu hingh jiex deix mienh laaix, Ziouv Yesu longc nyei jauv hingh jiex orqv nyei sic. Ging-Sou yiem camv dauh thầy tể lệ oc, sienx Ziouv caux nyei. Đấy, mbuo buatc oc. Thậm chí là yie laaic maaih yietc đoạn là dingc Ziouv laaix oc. Liuz da'nqaang mbuo hiuv nor, zingh nor đế chế La Mã laaix duqv Ziouv Tin-Hungh nyei đạo chinh phục oc. Nên Ziouv Yesu longc longx hingh jiex orqv nyei sic. Weic haaix diuc Ziouv guangc zuiz duqv, tov Ziouv guangc zuiz bun la'deix mienh duqv, weic zuqc Ziouv buatc doix wuov deix mienh laaix doix nạn nhân oc. Ziouv longc buatc laaix se quyền Tin-Hungh nyei tể trị oc. Liuz mv deix mienh naaiv, Ziouv có thể hnamv ninh mbuo, Ziouv zoux duqv diuh jauv. Tất nhiên mbuo nor mv hnaangx duqv Ziouv Yesu oc. Khi ninh mbuo mangc mv diev mbuo, ninh mbuo zoux mv benx bun mbuo nor mv zeiz vô cớ oc. Yie se gorngv maaih deix mienh zoux hoic yie fai yiem jiu-baang nor, maaih deix mienh muoz-doic zoux hoic meih mbuo nor mv zeiz vô cớ oc. Maaih haaix nyungc fai maaih mbuo nyei lỗi lầm oc. Mbuo sienx Ziouv nor mbuo mv longc nzengc hnyouv nor, naaiv nor ninh mbuo ziouc hoic mbuo oc. Mbuo longc so mbuo caux Ziouv Yesu mv norm ziouc, Ziouv zuqc ninh mbuo zoux doqc, mv maaih gorn-guv hoic oc. Mbuo nor mv zueiz zaqv oc. Nên hnangv naaic se gangh yietc norm cớ gauh longx bun mbuo mv nouz ninh mbuo. Ziouv Yesu zuqc ninh mbuo hoic oc. Nor mbuo nor, mbuo mv hoàn hảo, mbuo mv dunh yunh oc. Cingx hnangv naaic mbuo nungx nouz ninh mbuo. Longx nhất, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei seix zaangc. Aamen, mienh muoz-doic. Liuz mbuo nyei, ngay mbuo nyei seix zaangc nor, maaih deix mienh mv oix mbuo. Mienh muoz-doic, maaih deix mienh mv oix mbuo nyei fai? Maaih nyei fai, mienh muoz-doic? Yie se gorngv, maaih deix mienh mv oix mbuo nor bình thường oc. Zeiz nyaiv? Weic cingx mbuo maaih deix mienh mbuo ziouc mv oix ninh mbuo. Zeiz nyaiv? Maaih deix mbuo mv oix ninh mbuo naaic. Yie nyei bản thân nor, đặc biệt jiex wuov giai đoạn cuotv yiem Hà Nội, maaih deix mienh đặc biệt mv oix yie. Yie mangc buatc maaih deix mienh, yie ngam đăng bài giảng faaux YouTube nor, ninh mbuo ziouc bấm dislike. Yie gorngv naaiv nor, mv mangc nor, hoc dauh gorngv haaix nyungc nor, bấm dislike oc. Se gorngv yiem Facebook nor, yie naaic gaax meih, yie hiuv haaix dauh oc, yie naaic gaax mbuo nyei hnyouv nouz oc, naaic gaax meih, weic haaix diuc? Yiem YouTube nor mbuo mv hiuv oc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yie ziouc hnyouv mun oc. Mienh muoz-doic hnyouv mun nyei fai? Trường hợp là chắc chắn meih mbuo mv hnyouv mun, mv baac yie hnyouv mun. Khi yie hnyouv mun naaic yie ziouc maaih nor, maaih Ziouv nyei waac gorngv, maaih deix waac Ziouv nyei, Ziouv gorngv yiem nyei hnyouv. Yie maaih camv trường hợp hnangv naaic. Nhưng mà nzunc yie gorngv mbuox meih mbuo naaic, maaih nor thời gian nor, đặc biệt yie mingh dự nor đám tang nor, mingh, yie mangc buatc ging naaic, o, nyei bieiv baeqc. Yie gorngv, Ziouv aac, yie gox siemv laaix. Ngay lập tức, da'nqaang yie ziouc zaah mangc gaax Ging-Sou gorngv nor dorngc. Yie ziouc beu jienv meih taux gox. O, ninh ziouc an ủi mbuo nyei hnyouv oc, tengx duqv mbuo nyei hnyouv oc. Yiem nor trường hợp laaix nyei hnyouv nouz hnangv laaix, ziouc maaih joux waac yiem taux nyei hnyouv. Joux waac yiem Lugaa Sou ninh gorngv hnangv naaiv: Khốn thay khi mọi người đều khen oc, meih mbuo, weic zuqc meih mbuo, ninh mbuo đối xử cái tiên tri giả hnangv naaic. O, tự nhiên yie duqv tự do, yie duqv giải phóng. Se gorngv mbuo dauh dauh mienh oix yie nor, yie maaih vấn đề oc. Nhưng maaih deix mienh mv oix, laaix se ứng nghiệm Ziouv nyei waac, chứng tỏ mbuo laaix maaih zien oc. Nên laaix se ziouc zoux bun mbuo nyei baengh orn oc. Se gorngv maaih haaix dauh mv oix mbuo nor, mbuo mienh muoz-doic mbuo bình thường, mbuo gorngv mbuo ga'hlen mienh oc, bình thường hnangv laaix se bình thường, mv maaih nyungc. Yiem Cựu Ước aqv, maaih dauh mienh tên là mbuo heuc Yosepv oc. Yosepv oc. Yosepv laaix zuqc oan camv oc, zuqc ninh nyei cien gorx maaic mingh. Mienh muoz-doic, gangh zuqc mbuo nyei gorx-youz, gauh zuqc mbuo nyei gu'nyuoz nyei gorx maaic nor za'gengh nouz oc. Ziex dauh gorx nor oix maaic mbuo, oix daix mbuo, maaic mbuo mingh zoux nô lệ. Zeiz nyaiv? Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo buangh zuqc hnangv naaic nor, mbuo hnamv nor, mienh muoz-doic nouz oc. Fai mienh muoz-doic ba'laqc sienx longx Ziouv. Yie nor, yie hnangv naaic nor, yie ziouc nouz, yie ziouc lorz. Yie jangx yie faix nor, nyei dorc mborqv yie nduqc mbaatv hnangv. Yie nouz liuz da'nqaang yie gorngv yie hlo faaux nor, yie ziouc mborqv meih nyei gu'nguaaz. Liuz da'nqaang jiex hnangv nor, Yosepv laaix aengx zuqc hoic oc, vu oan, aengx zuqc Mbo^ti^faa hoic oc, zeiz nyei mienh muoz-doic. Nên rõ ràng, đáng ra Yosepv naaic, se gorngv yietc dauh mienh bình thường, chắc chắn ninh nouz oc, yiem tâm niệm jauv siou. Nhưng daaux nzuonx mbuo hiuv Yosepv mv zoux diuh jauv. Tất nhiên ninh gorngv, da'nqaang ninh gorngv, ninh mv zoux diuh jauv weic zuqc ninh gamh nziex Ziouv. Da'nyeic wuov diuh là ninh sienx Tin-Hungh, nyungc-nyungc se yiem Tin-Hungh nyei eix cuotv hnangv naaic. Yiem Tin Deic Douh da'5 zaang da'6 yiemc ninh gorngv naaiv, zien nor, mv zeiz deix gorx naaic dorh yie daaih naaiv laaix se Tin-Hungh heuc yie daaih naaiv chuẩn bị njoux ziangh nor biauv nyuoz caux nyei njoux naaiv lungh ndiev oc. Nên Yosepv buatc laaix se Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh daaih, laaix se longx yiem Tin-Hungh daaih, dù ninh zuqc mun kouv. Liuz ninh gorngv naaiv, Deix gorx mbuo meih mbuo oix hoic yie mv baac Tin-Hungh zorqv la'diuh jauv zoux longx. Zingh hnangv naaic Yosepv mv nouz ninh nyei gorx, thậm chí ninh rất là hnamv ninh nyei gorx duqv. Se nyei mienh muoz-doic, nên ninh mbuo maaic daaih maaiz mbiauh nor, ninh vẫn maaiz mbiauh bun ninh mbuo, ninh vẫn hnamv deix mienh. Liuz da'nqaang ninh die daic liuz, mv maaih haaix dauh kiềm chế ninh duqv, ninh zoux duqv nyungc-nyungc aqv. Đặc biệt ninh zoux yietc dauh quan chức hlo yiem norm vương quốc Pha-ra-ôn naaic oc, ninh mv zoux duqv waaic nyei jauv bun ninh nyei gorx, ninh vẫn hnamv, weic zuqc ninh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Nhờ laaix zingh Yosepv duqv fuqv. Mienh muoz-doic, Yosepv duqv i dauh gu'nguaaz. Da'yietv dauh gu'nguaaz mbuo heuc nyungc? Maa^naa^se oc. Maa^naa^se maaih nyungc ý nghĩa? Tin-Hungh zoux bun yie quyền, zoux bun yie la'kuqv oc. Naaiv mbuo gorngv taux Yosepv nyei thái độ khi ninh faaux ngôi naaic, ninh mv jangx dongh haaix nyungc ninh mbuo zoux mangc mv diev ninh oc. Ninh daaux nzuonx jauv siou, mv zeiz oc, ninh guangc zuiz liuz, ninh la'kuqv deix jauv. Zingh hnangv naaic, ninh duqv da'nyeic dauh gu'nguaaz mbuo heuc nyungc? Epc^laa^im laaix nyungc? Fuqv gấp ziex nzunc oc. Taux naaiv mbuo buatc yie sienx gorngv yietc diuh, yietc dauh mienh mv hingh jiex dongh nouz nyei jauv fai orqv nyei jauv daaih bun mbuo yiem gu'nyuoz hnyouv nor, mbuo mv duqv fuqv gấp đôi oc. Dù mbuo doix nyanc, mbuo doix nyanc, mbuo zoux Ziouv nyei gong hnyouv nzauh oc, nên oix zuqc hoqc, oix zuqc cuotv, sing cuotv Maa^naa^se yiem mbuo seix zaangc oc. Jiex liuz, mbuo cingx maaih Epc^laa^im daaih taux oc. Haaix dauh mangc mv diev mbuo, mbuo mv ga'nziex oc. Thậm chí yie gorngv, se gorngv mbuo hiuv mv diuh jauv nor, yie gorngv, đôi khi mbuo phải laengz zingh Ziouv deix mienh, weic zuqc deix mienh naaic zoux bun mbuo gueic njiec tov Ziouv. Zeiz nyei mienh muoz-doic, zingh deix mienh laaix zoux bun mbuo seix zaangc goiv yienc. Mv zeiz nor, maaih mbuo chủ quan oc, mbuo kiêu ngạo, mbuo aengx ceng hlo oc, mbuo aengx mv hnamv Ziouv hnangv naaic, mbuo zuqc hoqc Yosepv nyei gương. Taux cuối cùng mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz yiem Cựu Ước yiem maaih dauh mienh, laaix se vua Ndaawitv oc. Mienh muoz-doic hiuv vua Ndaawitv khi Absalom liuz ninh ziouc biaux oc. Mv zeiz kungx biaux ninh hnangv, kungx lorz daix Ndaawitv, thậm chí naaiv nor bueix gapv Ndaawitv nyei auv liuz. Nhưng mbuo hiuv nor, Ndaawitv laaix ninh hnamv oc, ninh yêu cầu Yôap laaix oix zuqc guangc bun Absalom. Mienh muoz-doic hiuv nor gouv nyei fai? Yêu cầu guangc zuiz oc, guangc maengc. Ndaawitv nyiemv oc. Đôi khi maaih deix mienh gorngv laaix nyungc, laaix chắc Ndaawitv laaix hnangv nor. Yie mv hnamv laaix Ndaawitv, yie mv nghĩ Ndaawitv cảm xúc, weic zuqc Ndaawitv hiuv haaix nyungc, dongh haaix nyungc mbuo mv hiuv. Da'yietv laaix Ndaawitv hiuv haaix nyungc cuotv caux ninh laaix se Tin-Hungh tuyên án yiem ninh nyei seix zaangc. Khi mbuo hiuv Ndaawitv nor, ninh bueix Mbatc^se^waa daaih mbuo đi oc. Wuov norm ziouc tiên tri Naa^than daaih taux, gorngv yietc norm ẩn dụ. Liuz, Tin-Hungh nyei tuyên án taux Ndaawitv oc. Ndaawitv meih zoux longx nyungc jauv. Zingh yiem Saa^mu^en 2 da'nyeic 12 zaang maaih ziex joux gorngv hnangv naaiv, zuqc mv dingh hoic meih nyei seix zaangc, nên Ndaawitv nyei seix zaangc mv duqv baengh orn yiem yie laaic mingh. Camv nyungc hoic taux ninh nyei seix zaangc. Liuz yiem zingh ninh nyei biauv, zingh ninh nyei biauv, yie ziouc zoux camv nyungc hoic taux meih nyei biauv. Naaiv se Tin-Hungh dingc zuiz oc. Liuz ga'hlen nyei mienh ziouc bueix caux meih nyei auv, thậm chí là yiem jienv meih nza'hmien. Cho nên là Absalom zoux hnangv naaic, là se Tin-Hungh nyei dingc zuiz oc. Ndaawitv ziouc chấp nhận Tin-Hungh bắn diuh jauv hnangv naaic. Chắc chắn là yiem Ndaawitv nyei seix zaangc naaic, Naa^than tuyên bố diuh jauv liuz, nor hình phạt daauh nzunc nor, daauh dauh gu'nguaaz duqv cuotv Mbatc^se^waa zuqc daic oc. Ndaawitv ziouc khôn oc, ziouc mangc gaax caux Ziouv. Haaix zanc ninh vẫn kiêng nyanc tov Ziouv. Ziouv gorngv chắc chắn dauh gu'nguaaz zuqc daic. Ngay lập tức ninh hnangv nor, ninh ziouc nzaaux sin liuz zuqv lui-houx. Ô, dangh nyei, mv gaengh daic nor ninh nzauh oc. Naaiv ninh gorngv naaiv se Tin-Hungh bắn ninh. Nên dongh wuov zanc yie tov Ziouv nor hy vọng Ziouv goiv yienc, mv baac hitv naaiv sorng yaac ninh cuotv ga'nyiec nyanc. Liuz jiex liuz, Ndaawitv luôn luôn Ziouv nyei waac gorngv chắc chắn là zuqc mv hiuv haaix dauh yiem mbuo nyei biauv, haaix dauh yiem ga'hlen mbuo ziouc zorqv nzuqc sung faaux, oix zuqc zorqv daaih waac daaih taux ninh seix zaangc, mangc mv die fai zoux hoic ninh auv oc. Nên chắc chắn se maaih mienh hnangv naaic. Nên nor mbuo buatc nor, jiex diuh jauv naaic Tin-Hungh nyei dingc zuiz laaix se Apc^saa^lom oc. Nên hnangv naaic, ninh sát sao bun Apc^saa^lom, weic zuqc Apc^saa^lom zoux diuh jauv nor Apc^saa^lom ziouc nqaengx hậu quả oc. Yie se gorngv, đôi khi mienv naaic, ninh oix hoic mbuo, mv baac ninh ziouc lorz yietc dauh gorn-gengh oc. Mv maaih wuov dauh gorn-gengh ninh lorz wuov dauh gorn-gengh. Mv zeiz haaix dauh gorn-gengh ninh yaac longc duqv, mv zeiz haaix dauh mienh ninh longc haaix dauh yaac duqv. Dorh Apc^saa^lom naaiv weic haaix diuc Saadaan longc duqv ninh? Weic zuqc Apc^saa^lom laaix se yietc dauh mienh maaih hnyouv mun yiem gu'nyuoz hnyouv. Đôi khi mbuo maaih gu'nyuoz hnyouv naaic nzauh caux nouz nyei jauv, weic zuqc ninh nyei gorx nouz caux ninh nyei die, thậm chí là ninh nouz oc, ninh mangc camv dauh, mangc mv die oc, mangc deix mienh laaix zoux mv bun ndiangx nyungc. Trong khi Ndaawitv laaix mv mangc taux mbuo, liuz cing Apc^saa^lom ceng-hlo oc, weic zuqc ninh nyei hnyouv mun nouz laaix, Saadaan ziouc nanv duqv dauh ong oc. Nên hnangv naaic, Apc^saa^lom zoux bun Saadaan nyei công cụ. Apc^saa^lom chắc chắn hnangv ninh ziouc zuqc nqaengx hậu quả. Yietc laanh mienh ziouc zuqc dingc zuiz weic dongh ninh zoux nyei jauv hnangv naaic. Ndaawitv ziouc sortv saa bun Apc^saa^lom hnangv naaic. Aamen, mienh muoz-doic. Nên đôi khi yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv, maaih có thể chính mbuo nyei zuiz camv dauh zuqc vạ lei oc. Đôi khi maaih deix mienh ninh mbuo nouz mbuo, maaih deix gorngv mv benx hoic mbuo, maaih deix oix hoic mbuo. Đôi khi mbuo nor hnamv gorngv laaix nzorng ninh mbuo oc. Nhưng đôi khi naaic có thể weic zuqc mbuo nyei zuiz oc, zoux bun ninh mbuo vạ lei. Se gorngv meih mv dorngc zuiz, se gorngv meih ziangh đungx, yie se gorngv Saadaan mv zoux duqv haaix nyungc bun meih, mv maaih haaix nor geu daaih hoic meih. Weic meih zoux hnangv naaic ziangh hnangv naaic, cuối cùng Saadaan ninh maaih jauv daaih hoic mbuo oc. Ninh ziouc lorz wuov deix mienh, wuov deix mienh, ninh sử dụng laaix, se wuov deix mienh laaix, chính wuov deix mienh laaix se nạn nhân hoặc vạ lei weic mbuo oc. Nên hnangv naaic, mbuo mv dungx nouz deix mienh. Đôi khi mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh oc. Đôi khi mbuo ganh oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo ganh oix zuqc tov Ziouv bun deix mienh hnangv naaic. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo. Ndaawitv yaac hiuv nor tinh thần hnangv naaic. Nên khi ninh taux, ninh biaux khỏi Apc^saa^lom, maaih dauh mbuo heuc Simon oc, zorqv nie zong faaux ninh. Yiem ninh wuov norm Ndaawitv laaix maaih camv mienh giỏi, một đoàn quân rất giỏi. Simon hemx Ndaawitv, mangc mv die Ndaawitv, meih se tranh ngôi hậu quả naaiv cuotv. Deix các tướng Ndaawitv laaix ninh mbuo nqipv m'zing, mbuo hiuv nyei oc. Ninh mbuo gorngv mbuox Ndaawitv, meih daaih juv daic naaic, meih mbuo hiuv nyei fai? Yie sienx gorngv Ndaawitv naaic, ziangh doic naaiv mv baac zuqc hnangv naaic. Mbuo ngam gan Ndaawitv laaix Ndaawitv mv gaengh faaux mbuo, mv maaih haaix mungv naaic. Ih zanc nor aengx zuqc m'deix mienh maac yiem ga'nyiec mangc mv die liuz aqv, nduqc mbatv hnangv, bun yie nduqc mbatv hnangv. Ndaawitv gorngv, mv zoux hnangv naaic, mv zoux hnangv naaic, weic zuqc Ziouv heuc dauh hemx yie. Ziouv heuc dauh hemx yie, laaix se Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei eix bun yie nyiemc, yie nyiemc Tin-Hungh, nyiemc zuiz caux Tin-Hungh oc, chấp nhận Tin-Hungh baac yie. Zingh hnangv naaic, Ndaawitv mv nouz, mv ngăn cản, mv bun wuov deix ninh nyei bản mborqv. Cuối cùng là mv hiuv duqv haaix, rõ ràng là wuov norm ziangh hoc nor, Ndaawitv mv daic oc. Liuz da'nqaang taux cuối đời, yie laengz mv xử meih liuz meih xử borng yie xử oc. Hiuv fin-saeng mbuo zoux naaic, ndaangc wuov nor, yie mv xử duqv ih zanc meih thay nyei vị trí nor yie xử. Ok, mienh muoz-doic, ok, fin-saeng yietc zungv oc. Liuz mbuo se gorngv mbuo doqc yiem Thi Thiên Ndaawitv nyei, mbuo buatc nor Singx Nzung Sou naaic, Tin-Hungh nyei, rõ ràng là Baulo gorngv là jaauv siou se yiem Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv jaauv siou se thuộc bieqc Ging-Sou oc. Ziouv ziouc jaauv siou, Ndaawitv ninh hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei vai trò là se quan án oc, mv zeiz mbuo baamh mienh. Nên mbuo buatc ninh tov Ziouv là tov Ziouv borng yie hingh jiex oc. Nên naaiv se yietc norm nguyên tắc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo oix biện hộ bun mbuo nor, mbuo longc qaqv borng mbuo nor, mbuo jaauv siouc nor, mbuo ziouc zorqv longc Tin-Hungh oc, Ziouv ziouc leih go mbuo. Rõ ràng, mbuo zorqv, mbuo yiem Ziouv nyei dorngx oc, Ziouv ziouc biaux go mbuo, bun mbuo zoux, bun mbuo nyei hnyouv oc nzauh oc, zoux bun gong gauh mv benx oc. Se gorngv mbuo hoqc Tin-Hungh nyei, Ndaawitv nyei tấm gương, se gorngv mbuo nhận, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei lingc dingc zuiz se yiem Tin-Hungh nor, mbuo bangc bieqc Ziouv, mbuo zorqv mbuo nyei gong bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo biaux cuotv bun Ziouv souv bieqc ninh nyei dorngx, mbuo zoux, mbuo ziangh longx, yiem longx thực tế oc. Mbuo zoux haaix nyungc longx ganh oix zuqc zoux, cingx Ziouv Tin-Hungh ziouc can thiệp mbuo, mbuo ziouc hingh jiex dongh nzauh yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Yie hiuv nor maaih deix camv mienh zuqc gorngv mangc diev liuz bắt đầu zuqc gorngv naaiv gorngv wuov. Cuối cùng là naaiv nor càng lúc càng mv benx oc. Đôi khi guai nhất là chính là mv hlo, cứ phungx bun Ziouv, tov Ziouv, bun Ziouv. Mbuo mv gorngv mv benx bun ninh mbuo, thậm chí là mbuo gorngv longx bun ninh mbuo. Hnangv naaic, mbuo ziouc hingh jiex longc longx nyei jauv, hingh waaic nyei sic se hnangv naaic. Maaih camv mienh nor, phản ứng cuotv nor, càng lúc càng mv buatc benx oc. Yiem mbuo seix zaangc naaic, gorngv waaic, mangc mv diev fai gorngv naaiv wuov naaic, hnoi-hnoi càng lúc càng mv benx. Liuz ninh mbuo nyei hnyouv laaix naaiv nor, thậm chí ninh mbuo không khéo mbuo aengx zuqc dorh mv benx nyei jauv bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun beiv laanh. Nên naaiv se yietc diuh sứ đồ Baulo, khi ninh zuqc deix mienh Ko^lin^to phán xét laaix dingc zuiz laaix, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Baulo laaix zuqc ninh mbuo phán xét camv oc, siemv zuiz camv nzunc. Baulo laaix ziouc maaih camv nyungc tổn thương, ninh gorngv, ninh mbuo guangc ninh liuz, wuov dauh mienh hnangv naaiv, wuov dauh mienh hnangv wuov, zuqc Ziouv ziouc jauv siou wuov dauh wuov deix. Mienh muoz-doic doqc buatc Baulo gorngv deix jauv nyei fai? Gorngv oc. Nhưng yiem da'yietv Ko^lin^to wuov, deix mienh, ninh mbuo phán xét ninh naaic. Liuz yiem da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang, da'feix wuov yiemc, da'faam wuov yiemc taux da'hmz yiemc ninh gorngv hnangv naaiv: Weic yie nor, meih mbuo fai haaix dauh longc haaix nyungc baamh mienh nyei leiz siemv yie, yie funx yie se faix-fiuv nyei sic. Liemh yie ganh yaac maiv siemv yie ganh aqv. Ei yie ganh nyei hnyouv haiz yie maiv maaih dorngc nyei dorngx. Mv baac naaiv maiv zeiz bun cing yie maiv dorngc, kungx Ziouv ganh haih dingc yie dorngc fai maiv dorngc. Hnangv naaic, siemv yie ziangh hoc maiv gaengh taux, maiv dungx dingc haaix dauh nyei zuiz. Nên Baulo ninh gorngv, ninh yietc dauh zoux lãnh đạo oc, thậm chí là sứ đồ là se zoux cha thuộc linh oc. Mv baac zuqc siemv zuiz, zingh wuov deix sienx Ziouv nyei mienh naaic dingc zuiz, zingh jiu-baang naaic, mbuo liepc daaih nyei jiu-baang naaic, liuz siemv ninh nyei zuiz. Se gorngv mienh muoz-doic mbuo buangh hnangv naaic nor, là se bình thường hnangv oc. Diuh jauv là se cuotv, chắc chắn cuotv yiem jiu-baang. Se gorngv meih mv gaengh buangh nor, chắc chắn yie se gorngv khẳng định là meih se buangh. Yiem naaiv Baulo ninh gorngv hnangv naaiv. Da'yietv ninh gorngv hnyouv, yie gorngv zuqc meih mbuo siemv zuiz nor, fai mbuo baamh mienh nyei tòa án siemv zuiz nor, yie yaac mv haiz buatc quan trọng. Naaiv se mienh muoz-doic, mbuo nungv zuqc tâm bieqc diuh jauv. Maaih nzunc yie gorngv hnangv naaiv, đôi khi ninh mbuo mangc mv diev mbuo fai ninh mbuo gorngv mv benx, cách mbuo zorqv an lời cô tầm mét. Haaix dauh, se gorngv mbuo tiếp nhận quá đôi yiem hnyouv nor, mbuo kiêu ngạo oc. Haaix nyungc mv benx nor zoux bun mbuo hnyouv mun. Yie se gorngv hnyouv, haaix dauh ceng, haaix dauh mangc gorngv mv benx, mbuo yaac an cô tầm mét hnangv naaic, mbuo mangc rõ ràng oc. Ceng là zien nyei fai? Fai da'eix gorngv hnangv? Fai lu gorngv mv benx là zien fai lu hỏi mbuo? Longx nhất mbuo an lời cô mbuo tầm mét oc. Đặc biệt fin-saeng mbuo, mbuo dorh jiu-baang nor, meih mbuo oix zuqc hoqc diuh jauv. Se gorngv meih mbuo mv hoqc, có thể ih hnoi meih njien-youh, yie hnoi nzauh. Ih hnoi có thể faaux lungh mv baac yie hnoi njiec ndau doix juv nor, nên oix zuqc an lời cô tầm mét. Da'nyeic wuov diuh nor, Baulo gorngv naaiv haaix nyungc? Ninh ziouc mv tự phán xét ninh ganh oc. Ninh gorngv haaix nyungc? Ninh ganh mv siemv ninh ganh oc. Nhưng mv zeiz gorngv ninh mv muangx oc. Ziouv cingx daaih zoux yietc dauh quan án. Có thể hiuv ninh nyei đúng. Ziouv gorngv ninh sai ninh ziouc sai. Se gorngv Ziouv nyei waac, Ziouv nouz ninh gorngv ninh, ninh dorngc. Nên Baulo mv zeiz zanc-zanc chắc là mbuo dorngc naaiv dorngc wuov diuh naaiv wuov, mv zeiz oc. Baulo ziangh rất là tự tin, yaac tự do. Ninh mv bao giờ có bảo thủ, ninh hnyouv yaac mv ngaengc, ninh luôn luôn hnangv nor. Zorqv Ziouv nyei njang ziux jienv ninh. Ziouv laaix se zoux yietc dauh siemv ninh nyei zuiz. Thậm chí Baulo camv kang sou ninh gorngv, doix ninh gorngv ninh daic aqv. Nên ninh nyei danh dự daic aqv. Doix, ninh mv benx nhất yiem naaiv lungh ndiev, zuqc daic, zuqc mienh mangc mv diev. Ninh mangc ninh gorngv ninh se doix daic nyei mienh. Nên mbuo se zanc ziouc hoqc mv nor nguyên tắc oc, bun mbuo hingh jiex diuh jauv oc. Da'yietv mbuo hnangv nor, mbuo nungh mangc bieqc ndo dongh haaix nyungc gorngv mv benx fai haaix nyungc ceng mbuo, mbuo zuqc leih go an go, mbuo mangc yietc norm khía cạnh khách quan oc. Mbuo zuqc ziangh tự do. Se gorngv mbuo nyei lương tâm mv gaux ceng mbuo nor hnangv nor, mbuo zuqc koi nqoi yiem Singx Lingh dorh mbuo. Tin-Hungh laaix se cingx daaih haaix dauh gorngv mbuo benx fai mv benx, gorngv zien nor fai mbuo ndongc mbuo sai, Ziouv nyei waac cingx maaih uy tín hlang nhất yiem mbuo seix zaangc. Aamen, mienh muoz-doic. Và da'faam wuov diuh, thậm chí Baulo gorngv, yie mangc doix yie daic aqv. Doix jangx yie gorngv, yietc dauh mienh doix mienh daic, meih jiex naaiv meih gorngv tuix wuom nzuih bieqc luov hmien, ninh mbuo zoux nyungc fai? Ninh mbuo zoux ndie aqv nyungc oc. Meih jiex meih mborqv mbatv, ninh mbuo zoux nyungc fai? Ninh mbuo mv zoux ndie aqv nyungc. Nhưng se gorngv wuov deix mienh mv gaengh daic, deix daic nor, meih ndie mbatv nor ninh ziouc nanv jienv meih jangx, meih zoux nyungc yie. Nên mbuo zuqc hoqc doix Baulo oc. Mbuo doix mbuo daic nyei weic mv nor lungh ndiev oc. Nyei bản thân nor, yie ziouc buangh camv nyungc zong ndoh yie, buangh camv nyungc mienh hoic yie, hoic liuz luov mangc mv diev, mv zeiz zoqc. Yie jangx maaih nzunc aqv, zingx nyei seix zaangc yie buangh hnangv naaic. Khi jiu-baang ngam thành lập duqv ziex hnyangx, maaih camv nyungc cuotv, zong ndoh cuotv oc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Ndaangc wuov hitv Ziouv gorngv mbuox yie hnangv naaiv, yie an jienv meih zoux yietc norm dorngx gorn, liuz nyungc-nyungc dang ziux bieqc, ziux bieqc meih. Liuz diuh jauv cuotv caux yie naaic, ninh mbuo kiện yie gorngv naaiv gorngv wuov, thậm chí maaih deix mv maaih gorngv, gorngv taux maaih, maaih deix faix gorngv taux hlo. Laaix se Ziouv bun diuh jauv cuotv. Ziouv gorngv, Ziouv zorqv yie an jienv ga'ngaaic sân khấu nor, ninh mbuo ziouc mangc faaux yie, ninh mbuo ziouc siemv yie. Ziouv bun phép cuotv oc. Cho nên là yie mv nouz ninh mbuo. Ziouv gorngv hnangv naaiv, bun meih duqv goiv yienc, bun meih duqv, yie heuc meih zoux, meih gong nor yie buatc diuh jauv laaix longx haic. Zingh vì hnangv naaic, deix mienh ninh mbuo gorngv waaic nyei jauv mv benx naaic, laaix se longx bun mbuo oc, bun mbuo goiv yienc, bun mbuo ziouc xứng đáng taux mbuo nyei tương lai nyei gong. Deix jauv faix hnangv naaic, mv jiex duqv nor mbuo ziouc, hlo nyei jauv mbuo ziouc mv jiex duqv. Aamen, muoz-doic. Rõ ràng là haaix nyungc gong gangh hlo, liuz nor mbuo trách nhiệm gangh hlo. Mbuo nyei sứ mệnh gauh hlo naaic mbuo ziouc đối diện caux deix mienv henv oc. Se gorngv deix faix naaic mbuo mv jiex duqv nor, mbuo haih hingh jiex, mbuo norm ziouc mbuo zoux hoic camv dauh oc. Cho nên maaih deix mienh gorngv, nduqc ndunh miev king njiec nor, mv ảnh hưởng taux dauh. Nhưng yietc diuh cổ thụ ninh king njiec hnangv nor, ninh ziouc mborqv waaic yietc norm dorngx oc. Ninh mborqv camv deix ndiangx nauv gan jienv njiec. Mbuo nyei seix zaangc ziouc hnangv naaic. Se gorngv mbuo za'gengh faix nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv ziouc goiv yienc, mbuo có thể gorngv naaiv wuov. Nhưng se gorngv mbuo guangc guiex dongh Ziouv zorc mbuo nor, mbuo oix zoux benx yietc diuh domh ndiangx nor ảnh hưởng. Mbuo zoux gong hlo, wuov norm ziouc mbuo king nor ziouc hoic camv dauh. Thôi Ziouv, bun yie zoux faix, bun yie yietc dauh mienh bình thường, bun yie duqv njoux, yie mv haic camv dauh. Se gorngv yie faaux hlang naaic, cuối cùng zuqc hoic camv dauh. Aamen, mienh muoz-doic. Nên nyei bản thân, yie buangh deix jauv. Nên là se yietc diuh tất nhiên se cuotv. Nên thay bieqc yietc diuh nouz, thay bieqc hnyouv yaac lorz jauv siou nor, yie ziouc muangx Ziouv nyei waac, goiv yienc haaix nyungc yie ganh goiv yienc, guangc zuiz, longc qaqv, ziangh longx dongh caux deix mienh naaic. Yie gorngv zien mbuox mienh muoz-doic, gorngv zien, yie jangx mv gaengh duqv longx oc. Yie yaac mv gaengh longx. Maaih deix mienh hnangv laaic, yie maaih deix mienh nor yie jangx mv gaengh longx, nhưng chắc chắn nyei hnyouv yie mv nouz ninh mbuo. Yie mv nouz ninh mbuo, yie mv haiz. Maaih norm ziangh hoc nor yie pien ninh mbuo oc. Yie mv gaengh duqv duqv deix. Nhưng yie khuyên mbuo mienh muoz-doic oc, khuyên mbuo mienh muoz-doic oc, meih mbuo mienh muoz-doic oix zuqc gauh sienx longx Ziouv oc. Se gorngv mbuo buangh zuqc deix jauv tương tự nor, mbuo oix zuqc zorqv deix trách nhiệm laaix bieqc mbuo, mbuo mv dungx đòi hỏi ga'hlen nyei mienh. Mbuo oix zuqc mangc faaux Ziouv Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei seix zaangc. Mbuo sienx bieqc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei siemv, Tin-Hungh nyei lingc, bun mbuo liouh duqv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnamv dongh wuov deix mangc mv diev mbuo, bun mbuo hnamv duqv dongh orqv nyei mienh. Tov Ziouv bun dongh wuov deix mangc mv diev mbuo yiem mbuo nyei seix zaangc. Se gorngv mbuo zoux duqv hnangv naaic, zien nor, mbuo ziouc hingh duqv nyungc-nyungc. Aamen.